Ondizi TV, obwansu bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo okorigererigwa nebigori bionsi. Omwanchwa Omorigereri o Ndisi TV ase omogoroba naende nagokwanirie ase erita ria Yeso ng'a mbuya ore. Oyo nomosomba o Kari Godfrey oyokoba ogokoretera egepindi ki'amabera a Nyasae kera echumamosi chinsa buna echi nario akoba gagokoretera egepindi eke iga. Igo nakwariganirie oyominto one omorigereria, erinde tochie gochaka amo naye, tochie koegera amariko amachenu, na Nyasae achie koba achie koba agotosesenia. Nyuma totarasoa ase amariko amachenu, mbaroo baria babeire bakoboria enamba yane, ninganetie nyare kobaa enamba eyio nyuma ntarachaka, Erinde lakini momasa goaka namba eyio ase chinsa echi iga, igo moraake enamba eyio ekero narure ase estudio. Igo rende enamba eyio nigo ere esiro isano na ibere, esiro isano na emo, isato esiro, isato isano na isato, ibere isano na isato. Ninyeirore Esiro isano na ibere, esiro isano nemo, isato esiro, isato isano na isato, ibere isano na isato. Igo oyominto nomotegereri, oyoganetie gosanka amo nainche, gose oganetie tonyare gokwana amo nere, gose tonyare gosaba amo amo nere, nabo okonyara kong'akera enamba eyio, erio tochie koba togosanka amo naye. Na oyorigetie gosiira egepindi eke iga ki'amabera a Nyasae, naye bado ase enamba eyio nabo ogotoma kende geke keria obwate ase engencho y'ogosiira omoroberi oyo iga amabera a Nyasae. Tiga ngo tonyare gosoa ase amariko amachenu, wiki yaeta ntwaba tokoegera igoro y'emeika ye chinderia, naende ase rit ase omogoroba oyo iga naende, Nyasae atwancheire tonyare gosanga amo naye oyominto one omorigereria, tochie kokora korigereria naende ime mono igoro y'emeika ye chinderia. Ntwarigereretie omonto oyomo okorokwa Abrahamu, tokarora obogima bwaye buna buna agendererete nomong'ina oye, tokarora buna bachandegete ase okonyora omwana, Tokarigereria omomura oye okorokwa Isaka, boigo tokarigereria nere buna agoetera omochando onga buna oyio. Na ase omogoroba oyo iga ninganetie tochie kosanga ring'ana ria Nyasae, tiga ng'a tonyare koba togosaba. Omotongi tata Nyasae nakoboririe ase omogoroba oyo iga, kongo togochaka gosanga ring'ana eri iga Nyasae oito twasabire Omoika oo otokonye, otogareirie ase erieta ria Yeso Kristo oyore Omotoori oito. Amen. Mwanchwa omotegereri, igo togochia gosoma egetabu ki'Emereng'anio kumi na nane, tosome omonchere bw'emerongo ebere na oyomo, na tosome. Amakweri na obogima nigo bire ase chinguru chi'oromeme, na abwo banchete korokorera emeremo mbanyore okwama kwaye. Naende torigererie ase omoncherero onde bw'omochaka egetabu ki'omochakano arubaini na nane, tosome omositari o ikomi na kane ase erieta ria Yeso. Tiga ng'a tonyare koba togosoma omositari oyio o ikomi na kane. Egokwana iga, Isiraeli akarambora okoboko kwaye gw'okorio, akabeka igoro ase omotwe o Efraimu, nonya nere orenge omoke, agakorekania amaboko aye na kobeka okoboko kwaye gw'okobee igoro ase omotwe o Manase, nere orenge nere orenge omotangi. Aa, twarigereirie amariko amachenu, twariororire ng'a chinguru nigo chire ororo ase oromeme rw'omonto. Twarorire chinguru igo chire oo. Ase oromeme rw'omonto, oromeme nigo rore ekiimo egeke, amariko agoteba nigo rogosamba rinani, na emeika ye chinderi nero nigo egocha goetera ase oromeme. Oromeme narwo rokoragereria, oromeme narwo rogosesenia. Naki ekogera emereng'anio eyio yatotebirie ng'a chinguru nigo chire ororo, Amakweri ase oromeme nobogima nobore ase oromeme. Niki ndigeti gokwana ase omogoroba oyo iga? Kere tokorigereria obogima bw'omogaka oyomo okorokwa Isaka gaukoire, bono naganetie gosesenia abana baye. Abwo bakorokwa Esau na Yakobo. Mariko nigo agoteba ng'a omogaka oyio gakobarangeria, na omong'ina oye noare ensemo nere akaigwa, akarosia omoroberio, akagania omomura omoke okorokwa Yakobo anyare koira omwando oyio. Komomura okorokwa Esau kagenda gotwaria, amariko nigo agoteba ng'a kare ase ogotwaria, Ng'ina Yakobo orosirie omoroberio ore orosirie endagera, Yakobo oreteire omogaka oyo orire, omogaka oyo osesenirie omomura oyo okorokwa Yakobo, akaira omwando bw'omomura okorokwa Esau. Ninki ndigetie gokwana? Ekere ekere Isaka agosesenia abana aba baye, tabaeti nibo. Ntegerere oyominto one onyigwe buya, tabaeti nibo, nigo akwanete amang'ana bosa ase obogima bwa Yakobo, akamotebia, Aye nomwana one, goika osesenigwe okwama kwe riraba, osesenigwe ebinto bionsi orabe gogokora, na abamura bamura bamino gose abana bamino igo barabe ense yao. Igo ring'ana erio ndiagendererete koba ororo mpaka goika Yakobo agasesenigwa. Ninki ndigeti gokwana ase omogoroba oyo iga? Ndete goteba ng'a amaseseni aria Isaka akwanete akarorekana ase Yakobo kare ase omochie o Labani, Nyasae agaetera ase omochie oyio Labani, Nyasae agasesenia Yakobo. Ninki nganetie gokwana ase omogoroba oyo iga? Gokorigereria okoiborwa kwa Esau na Yakobo, okorwana nkwabete oo, ekaba ng'a ya bare korwana nda, ekiagera nigo barege chibarongo. Ekero tokoria ring'ana eri naende riachire riachire gosoka motwe aiga, ekere naende Israeli oyio okorokwa Yakobo agosesenia abachokoro baye, omomura oye okorokwa Yusufu. Naende rigereria bono buna agokorekania amagoko, oko okoboko gw'okoria akabe gochia okobee, na ogw'okobee akabe gochia ase okorio. Ekero omomura oye akomokania ng'a ya tebwenereti kwabekire bobe, akamotebia, Nindoche eki ngokora. Ntegerere onyigwe oyominto one. Aiga tomenyete ase chinka, namanyire ng'a abanto, nonya tore ase chinka chiaito, eme oromeme rwagerire twamenyire obogima bore obobe, oromeme rwagerire abanto abange bakure, oromeme rwagerire abanto abange bagwetere emechando, oromeme rwagerire abanto abange bamenyire chichera ime, oromeme rwagerire abanto abange bono bare abarwaire, oromeme rwagerire abanto abange bagechaine, oromeme rwagerire abanto abange baitanire. Naki ekogera amariko atebire maiso marore, oromeme nigo roimogetie amakweri, oromeme nigo roimogetie obogima. Oyominto one omorigereria ase omogoroba oyo iga, ning'anetie gokwana amo naye, oyondigereretie, ng'a Nyasae naganetie otumie oromeme oro rwao buya, egere osesenie enyomba yao buya gose abana bao banyare koba bakogenderera. Aye chinka chinyinge, abaibori abange batumiire oromeme, baragereirie abana babo, bakobaroka chisese, babaroka amarieta amabe. Nintagete gokwana ase omogoroba oyo iga, Nyasae tamochete gokwana ng'a oromeme nigo romogetie amakweri, oromeme nigo romogetie amasesenia. Abana abaibori abange baramire abana babo ng'a chisese ase ebimondi ebi. Abanto abaramire abaibori babo amang'ana amakong'u amorogi oyo. Nintagete goteba ase omogoroba oyo iga, ing'a oromeme rwao oyominto one oyondigereretie, orotumeke ase enchera engiya, osesenie efamiri yao enyare koba gekogenderera. Mechando emenge oyogoetera oyominto one, nigo okoyeetera ase engencho y'oromeme rwao. Emechando emenge abana bao bagoetera, nigo bagoetera ase engencho y'oromeme rwao. Nintagete goteba oyominto one ontegererete, ande ake abana bao nigo bagoetera emechando emekong'u ase engencho kwabete gogokwana amang'ana arenge amabe gocha ase obogima bwabo. Abaibori bande baroka abana amaraya aya, abaibori bande baroka abana abatayayi aba, oromeme oru rwaragereria omwana obe omotayayi, oromeme oru rwaragereria omonto obe riraya, yagera ochandegete, oromeme oru rwaragereria kwaroka omwana richara eri, Richara riaba richara richara ritari gokora kende. Nintagete gokwana oyominto one, oyondigereretie ase amagoro obo oyo iga, ng'a nyara gotumia oromeme oro rwao ase enchera engiya. Rigereria amang'ana ye chinderia, buna achandete abanto, ne chinderia nigo chigochicha goetera ase ogokwana. Abaibori baito bakwanete amang'ana atari amaya, ekogera togoetera amang'ana amabe Ase enchera enga buna eye iga, nonya nobotaka obwo ogoetera, nonya namarwaire ayio ogoetera ye chinderia, nigo akwanetwe korwa magega nabaibori baito, agateba ng'a ochage endwari ekonyore, ochage ekonyore endwari, nintagete goteba endwari eyio yakonyorire, nero nere nere egogwesebania. Kwarigirie enchera endwari eyio egosoka yasinyire ase omogoroba oyo iga, Nintagete gokwana amo naye oyominto one, oyontegererete ase omogoroba oyo iga. Nyasae nagwanchete onyare gotumia oromeme oro rwao ase enchera engiya, osesenie abana bao buna buna omosomba okorokwa okorokwa Israeli atebete tiga asesenie abana baye, lakini ase engencho arenge ororeria rw'ogokorekania amang'ana, osesenie omwana omoke, otige omwana omonene. Omoika oyio nigo orenge ororo, gotokorigia baba Esau na Yakobo, enchera eria bare gokora emeremo bare gokinania, ko bagosoka korwa ase enda ya ng'ina, rigereria naende omoika oyo iga ochire goapeni ase abana ba Yusufu, Yusufu nigo are omwana o Yakobo. Yominto one, tegerera onyigwe, Emeika ye chinderia na emeika emebe eyio egototunyana ase enchera enkong'u, onye onye iso orenge omotayai, onye iso orenge omonyaka, onye orenge omotomani, omoika oyio nabo ogokina naende, ochiche naende omorokere nonye nonye nase omochokoro, onye amarwaire arenge ase efamiri yaino, amarwaire nabo agokina ande amorokere ase omochokoro. Ninterete gotebia oyominto one, Togani korusia emeika eyio tonyebutore ase erieta ria Yeso, enyare gokobutoka, abanto b'Omonene banyare komenya nomorembe, abanto b'Omonene banyare komenya nobwanchani, abanto b'Omonene banyare komenya bagosesenigwa, nekero rioka toraimoke egetambo kero giokonacha emeika eyio ye chinderi, Nyasae anyare koegwa obonene ase amagima aito. Ase omogoroba oyo iga oyominto one, nindere gokwana amo naye ng'a onyare gotumia oromeme rwao ase enchera engiya, ekiagera Ebibilia yatotebirie maiso marore, oromeme nigo roimogetie amakweri, oromeme nigo roimogetie obogima. Iga oyominto one, tumia oromeme rwao buya ase efamiri yao. Tumia oromeme rwao buya ase ogosesenia abana bao. Kwanera amang'ana amaya abana bao. Naba nakogechia mokwanere amaya, ekiagera enchera eyio orarose orarusie ring'ana korwa ase omonwa oo, nabo rikoba rikonyora omwana oyio. Oborogi obonene bore ase oboiko bw'ense eye noromeme, omorogi omonene oyore ase oboiko bw'ense noromeme, Rwatantanirie abanto abange, rwatantanirie chifamiri chinyinge, ase engencho abanto twasinyirwe enchera togotumia oromeme rwaito, riagerire abanto bamenyete ase emechando, riagerire abanto bamenyete ase obororo, bamenyire abanto baetaine, riagerire abanto bamenyete ase chichera ime ase engencho y'oromeme. Ntegerera onyigwe oyominto one emechando eyio ogoetera, Nabo eranyarekane nechela ime ore rero, egento gekoretererete ore ase echela noromeme rogwakwanete, okabora ogokwana buya, rogakobwata, okabwatwa, okairwa ase echela, ase engencho egento kware gokwana tigwakemanyete. Ntegerera onyigwe oyominto one. Oromeme nigo rore oruya, ekero okorotumia buya. Oyominto one ontegererete, abanto bande babachakire ebiasara, bateba tibakonyara goetera ase oromeme roria ring'ana riria gwasokirie, nonya nomwana oyo ogosoma, gwateba aye tokoigwa esukuru, aye ring'ana riria gwasokirie korwa ase oromeme rwao, nario rikobera omwana oo, ekiagera nabo gwatebire bo. Bande baroka abana chisese, bande baroka abana amaraya, bande baroka abana ng'a ochage onge buna rirumbe, omwana omana koba buna rirumbe, omwana ochandeka obogima bwaye bwensi. Naki yare koba buya abanto b'Omonene tomanye gotumia oromeme buya, erinde Nyasae oito asesenie ekegori gegochicha, abana bakonywa chinyasore, abana bakonywa amarwa, abana bono bamenyete ime ase okonywa, batari korua korwa ase okonywa, na ase engencho ye chinderia bamenye chinyansore ime. Okoira omwana esukuru orue ororo ase engencho y'amang'ana gwakwanete aye omoibori oria, Ogateba, Omwana oyo aye tokoigwa esukuru. Bono omwana tari koigwa esukuru. Omwana bono ochakire konywa chinyasore. Omwana ochakire konywa amarwa. Nintagete ngotebie oyominto one, kwanera abana bao amang'ana amaya, egere efamiri yao mambia otagwatorwa. Ee! Bwana Yeso asifiwe. Naki ekoba buya ekero omoibori agosesenia abana baye, akoba, akoba, akobaroka amarieta amaya, akobaroka chidoctor, akobaroka abalimu, akoroka abanto abana bane bari bechinsemi chinene. Abanta bao bagokina buya, abana bao nigo bagosesenigwa, emeika eyio ye chinderia nigo ekoretwa goetera ase oromeme. Ring'ana riria riakoregete ase Esau na Yakobo rigakoreka ase abachokoro b'omosomba okorokwa Isaka. Bwana Yeso asifiwe. Korwa ase Isaka naende rigacha gokoreka naende moino aa ase omosomba oria okorokwa Israeli, oyio ore momura o Isaka. Ninki ndete goteba? Omoika oyio oyokogenda ebiaare ase ebiaare, omoika oyio nigo ogochanda abanto ebiaare ase ebiaare, yagera abanto abange tomenyete ase emechando ase engencho y'emeika enga buna eyio. Ndete goteba oyominto one ondigereretie ase amagoroba oyo iga, Nache ekina gogotumia oromeme rwao ase enchera engiya, egere egere efamiri yao egenderere, egere abana bao bagenderere, egere abana bao basome, egere abana bao banyore emeremo emiya, egere abana bao mambia bache korokwa abanto, egere nonya naye oche korokwa abanto ebinyoro, nekero aye omonyene orechoke Goetera ase oromeme, ekero amariko agoteba, Oyo oranyare kogambera oromeme rwaye, ogambeire obogima bwaye. Oh, haleluya! Naki yare koba buya oyominto one oyondigereretie, onache ekina, omonwa oyio oyonache oromeme orwo oronache, kwararengererie ring'ana ogosokia korwa ase oromonwa oo, ekiagera ring'ana erio goika rikoreke. Bande bande baramanire, togoika mambia, omonto ogenda osira, omonto osambwa, abanto bande basambirwe, abanto bande baitirwe, nigo baitirwe ase enchera oromeme, omonto akogechia omonto onde, yagera okwana okwana osokia amang'ana atari amaya, ring'ana riria riakorekanire omonto oria, omonto oria oitwa, omonto oria osambwa, enka yaye yasarigwa, omochie oyio abana baitwa. Nonye mbabwate magoso. Renda enchera ogotumia oromeme rwao oyominto one, toreterere abana bao. Renda enchera ogotumia oromeme oyominto one, toragereria omochie oo. Abagaaka ba abagaaka ande onsi ase mwabeta, abang'ina ande onsi ase mwabeta, abana baino bakwanere amang'ana amaya, Sokia amang'ana amaya korwa ase chimeme chiaino, kwanera abana baino amang'ana amaya, aragere abana baino basesenigwe, aragere abana baino bagenderere. Iga abana bamenyete emechie, batari gokora emeremo, omwana okora ng'a aye, aye, aye kana okore emeremo, aye kana onyore emeremo, okona gokwanera omwana oo, nintagete goteba ng'aki, okwo nokoragereria omwana oo, mokwanere amang'ana amaya, Ekiagera amariko atotebirie maiso marore, ing'a amakweri na obogima nigo bore ase oromeme. Tumia oromeme rwao buya, oyominto one. Naki yare koba omogoko ase omogoroba oyo iga, Onache ekina gi'okomanya gotumia oromeme rwao ase enchera engiya. Tonyara koragereria enka yao, toragereria abana bao, toragereria abachokoro bao, ekiagera naende ase efamilia tagwancha abana bande gwatiga abande. Eyio nenchera embe, oyio nomoika okogenda ebiare ase ebiare, monto tari gwancha abana baye bonsi, ekiagera agwancha bake na bake bwanga, nomoika oyio nase abana bao goika oboo, nase abachokoro goika oboo, ose korigereria ase chinka chinyinge. Abanto nigo banchete abana bande, bagatiga abana bande, nomoika oyio nigo oro, nomoika oyio nigo ogokora emeremo. Bono basomia abande buya, babaira chisukuru chingiya, abande babekwa chisukuru chimbe. Abande bairwe chikosi, abande mbakorwa chikosi, batigwa. Ee, ntegerere onyigwe oyominto one, omoika oyio nomobe, ancha abana bao bonsi, baike ang'e bonsi, bakwanere amang'ana amaya, batebie amang'ana amaya oyominto one, Nyasae agosesenie, Nyasae akoimokererie, Nyasae Nyasae abe amo naye ase omoete buya, ase erieta ria Yeso. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Nonye nabarogi tibari gotumia gento keneene oromeme, narwo bagotumia koragereria abanto, nabo bagotumia gokwana amang'ana abere abanto. Nderero onyigwe oyominto one ase omogoroba oyo iga, oromeme oru rwao robekere egioki, omanye enchera okorotumia ase enchera engiya, erinde onyare efamiri yaye enyare erinde omorembe obe ase efamiri. Abanto abange baetaine ase chinywomo, na ase engencho y'oromeme, abanto abange abamura abamo baiboire korwa ase enda eyemo, batari koigwana, na ase engencho y'oromeme, abande baitanire ase engencho y'oromeme. Oyominto one tumia oromeme rwao ase enchera engiya. Israeli agasesenia abachokoro baye. Na amang'ana aria akwanete ase omomura oye omoke okorokwa okorokwa Efraimu namoberete. Manase nigo are arenge omomura omo omo omochokoro oye omonene, lakini tamokwaneti mang'ana ande. Bwana Yeso asifiwe. Iga emeika yachandire abanto, emeika ye chinderia yagerire abanto batari kogenderera, yagerire ebiasara bigochaka biakuba, yagerire abana batari gosoma, yagerire abana batari konyora emeremo. Ntegerere oyominto one ngotebie ase omogoroba oyo iga, Kaa Nyasae ribaga, na omanye enchera ogotumia oromeme rwao, Nyasae asesenie efamiri yao. Efamiri yao nigo erabe egosesenigwa ekero aye omonyene oramanye gotumia oromeme rwao buya. Nonya nekero togosaba konacha emika ye chinderia, goika tokwane goetera ase eme oromeme emeika eyio yabegetwe oo, emeika eyio yakwanetwe, twayekwanire mamincha naende ase erieta ria Yeso, eribuete amarieta onsi, na Yeso Kristo. Amaragererio onsi akayabua ase omosalaba, goetera ase erieta erio nario togosareria amaragererio ayio akwanetwe mamincha ase erieta ria Yeso Kristo. Igo oyominto one oyontegererete ase omogoroba oyo iga, nintete gogotebia ng'a oromeme narwo obogima. Oromeme, ekero oramanye kororenda enchera, obogima bwao nigo borachenchie, efamiri yao nigo egochenchia, igo toramenye buya, ekero toramanye kotumia oromeme rwaito buya. Ntegerera onyigwe oyominto one, era eto toramenye obogima obuya, ekero to ekero amariko agoteba ng'a abarakorutumia oromeme orwo, abararwo bararie okwama kw'oromeme orwe. Iga amang'ana onsi tomenyerete bono nokwama kw'amang'ana twasokirie korwa ase chimeme chiaito. Iga oyominto one, oyondigereretie ase omogoroba oyo iga, amang'ana aria okoba gogosokia korwa ase oromeme rwao mang'ana ki? Namang'ana akoreta ogosesenia, namang'ana akoreta omorembe, namang'ana akoreta obwanchani, namang'ana akogera efamiri yao egenderere, gose namang'ana y'ogosiria efamiri yao. Chenchia rero edirection oyominto one oyondigereretie, chenchia edirection eyio rero iga. Tebia Omonene enyabere, Nabeire ngotumia oromeme oro ase enchera embe, lakini ase omogoroba oyo iga, goetera ase omosomba oo, oyo gwatomire ase etibi ya Ndisi, okwanire amo nainche ase obotuko obo. Rero nanachire ekiina Omonene, nasabire onkonye, nyare gotumia oromeme rwane ase enchera engiya, ekiagera nokwama kw'oromeme rwane, okwo nakwo ndabe nkoria. Nintagete goteba oyominto one, ekero oraragererie abana bao, nigo orache gochandeka ekero oragote. Nintagete gogotebia oyominto one, ekero orakwanere abana bao amang'ana amabe, nigo oraetere obogima obokong'u. Nintagete gogotebia oyominto one, bakwanere amang'ana amaya, batebi mbasesenigwe, batebi kobagosoka mambia basesenigwe, batebi kobakora amaragoba basesenigwe, bakwanere amang'ana y'omorembe, Erinde Nyasae anyare koba gakobasesenia. Bwana Yeso asifiwe. Bono rigereria enchera emeika eye egokora emeremo ase omogoroba oyo iga, ande onsi ase ondigeretie korwa, nonya mbaria bandigetie YouTube, ndere kobatebia abaminto bane, manya enchera ogotumia orome rwao. Goika orie okwama kw'oromeme orwo rwao. Abanto basibie chichela bono noromeme robaretererete. Abanto bagwetire emechando noromeme robaretererete. Aye, takona goetania abanto, takona gotumia oromeme rwao ase ogoetania abanto, takona gotumia oromeme rwao goasa chinyuoma chi'abanto bande. Ntegerere onyigwe, Nyasae Iga atebire maiso marore, ing'o amakweri na obogima nigo bire ase oromeme. Ntegerere onyigwe, ere otagete gogokwanera obogima ase orome ase goetera ase oromeme rwane, nataka gogotebia omorembe nobe ase enka yao, goetera ase oromeme rwane, negoteba ng'a Nyasae nagokonye, tori gochia goetera emechando eyio, nigochia goetera obororo obwo gweeteire, Nyasae nakoroche aya gweeteire omwanchani, Nyasae nakoroche oborwaire obwo gweeteire, gwakourire chibesa pi, gwakourire amari ao pi, Nyasae natagete agokonye ase amagoro oboyo iga, natagete akobwenie, akorusie ase nyagitari eyio kwamenyire, ase emetienyi emenge, aye ore ang'e namakweri, nintete gokwana amo naye. Nyasae nagwanchete ase omogoroba oyo iga, goetera ase oromeme rw'omosomba oye, oyatomire ase aa, rinde rigogotebia nkobore moyo, efamiri yao ngoseboka ere, ase erieta ria Yeso. Nonya gweteire emechando emenge, Omonene nagwanchete goika atenene amo naye, goika atenene amo naye, goika akwegerere, erinde egesaku kiao naye mambia kegororoke. Ntegerere onyigwe oyominto one, egesaku kiao nigo keragororoke, ekero orabe gokorusia amang'ana amaya goetera ase oromeme oro rwao. Sesenia abanto bamino, sesenia abana bamino, sesenia abana bao, sesenia abachokoro, sesenia ekenyoro ase omenyete. Takona koragereria ekenyoro ng'a kenyoro eke ntogotigwa ng'ombe engiya, kenyoro eke banto mbakoagacha. Amang'ana ayio kona-gosokia korwa ase oromeme, kenyoro eki ngegokina. Ooh! Kenyoro eki ngegokina, nigo kereetere emechando. Kenyoro eki ngegokina. Inwe chenchia gokwana amang'ana amaya, ayaragere omochie okine, ayaragere ekenyoro gekine, ayaragere noo Kenya eagacheke. Haleluya! Erabe omogoko omonene ekero Nyasae aragenderere gokotwancha, na intwe tonyare gotumia oromeme oro rwaito buya, Nyasae achie koba gagotosesenia. Igo oyominto one, oyo twabete konya gosanga amo naye, nintete gogotebia Omonene nagwanchete, na Omonene atagete ochenchie obogima bwao, atagete ochenchie obogima bw'efamiri yao, igo ase omogoroba oyo iga, tiga gokong'ia enkoro yao, nache ekina gi'okomomanya Nyasae. Ntagete gosaba amo naye, aye okwarorire ng'a amaene efamiri yane yatindire, aye kwarorire efamiri yane amaene aye kwanire amang'ana atari amaya, ninganeti gosaba amo naye oyominto one, Aye omong'ina oria ondigereretie, ning'anche gosaba amo naye. Aye omosae oria ondigereretie, ning'anche gosaba amo naye. Aye omogaka oria ondigereretie, ning'anche gosaba amo naye ase omogoroba oyo iga, Nyasae anyare gogosesenia omoika oye osoe ime yao, erinde okorae gokwana amang'ana amaya. Namanyire ng'a ase omogoroba kwane chire ekina, gosaba ande amo naye aye kwane chire ekina. y'okomomanya Kristo. Teba Tata Nyasae, nachire asore ase omogoroba oyo, nyabere Nyasae eibe nabere ngokora goetera ase oromeme. Chena oromeme rwane, rika erieta riane ase egetabu ki'obogima. Omoika Omochenu ondaae. Ase erieta ria Yeso nasabire nokoegena. Teba Amina. Nere gosaba nabanto baria baeteire amang'ana amakong'u, baeteire amarwaire, baeteire emechando y'ogoetana, baeteire emechando y'okominyoka chinka, na abana babo babeire babeire batari gokora amang'ana amaya ase engencho y'amang'ana akorwa ase emenwa yaito buna abaibori. Nchete gosaba amo naye oyominto one. Ntegerere, Nache ekina, nsabe amo naye ase omogoroba oyo iga ande onsi asore, ase erieta ria Yeso Kristo. Tiga ngotoe egento sabe ase engencho y'amang'ana ange buna ayio togoetera. Nyasae oito oyore igoro mono, nakobakire nagotogirie ase engencho kwakwanire amo naintwe korwa ase amariko amachenu, tonyare gotumia oromeme rwaito ase enchera engiya. Omonene one twaragereirie abana baito totamanyeti, twaragereirie ebisaku biaito Nyasae totamanyeti, ase omogoroba o Nyasae twanachire ekiina gi'okomanya, twasabire Omoika Omochenu onyare koba ogototumia ase ogokwana Nyasae ase erieta ria Yeso. Tochenchie amang'ana aria twabete gokwana ase chifamiri chiaito Omonene, yachenchie bono Nyasae ase abana baito Omonene, Tanyare kobanyora naende Yeso, ase erieta ria Yeso. Amaragetwe akwanigwe ase oromeme nigo nayachenchirie ase obotuko obo, ase erieta ria Yeso. Abare bare abarwaire, aba baragereirie Nyasae, nasabire ase amagoro oboyoigo babwene, barue korwa ase amaragereria, ase erieta ria Yeso Kristo nasabire ekina nokwegena. Amen. Oyominto nomotegereri, oyo nomobasta oo okorokwa Godfrey Okari, igo nkorwa chinsemo chia Raganga, igo nkorandia ase ekanisa ya ya Emmanuel Baptist Church aria ase ensemo ya Mugumo, Naende igo ngokwarigania aase rituko ria mambia, igo tokare ase omochie oria o Rera, noo togochia gokora ogosangereria ase engencho ogochia koagacha ekanisa ya Rera. Igo oyominto onde ande ose ansore nakwariganirie, erinde tochie gokora ogosangereria okwe ase engencho y'ekanisa eyio eagachwe. Ngokorande na gokwana enamba yane. Enamba yane iga ere esiro isano na ibere, isi esiro isano na emo, isato esiro, isato isano na isato, ibere isano na isato. Ninchirore enamba eyio naende, esiro isano na ibere, esiro isano na emo, isato esiro, isato isano na isato, ibere isano na isato. Abaganetie gokwana amo nainche, gose baganetie amasabo, gose baganetie tonyare gokwana amo nabarobwo, nabo bagotumia enamba eyio, na baria baganetie gosapota egepindi eke, bado nabo mogotumia enamba eyio ase ogosapota egepindi eke. Mbuya mono, mbuya mono, Nyasae bw'omorembe abasesenie, naende goika ewiki ende, ekero toraumerane chinsa buna echi. Tiga Nyasae abasesenie. Mbuya mono.